Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Nah, atau lagi. Turun juga lo. Hidup ini indah kawan. Bila bet 4.000 dapat skater gratis. Hahaha. Bet gede, pasti JP gede nih mah. Ayo Zeus, sudah lama diriku tidak merasakan duit darimu. Kita saksikan bersama-sama. Apes. Bet 4.000 dapat skater isinya cuma goceng. Game apaan ini? Game busuk, game murahan, game sesat ini mah. Pupus harapan gue dah. Udah berharap JP, paling kagak 1 juta dah, biar gue udahan ngamennya. Dikasih main goceng. Di mana keadilanmu Zeus, sialan? Ampun dah gue sama Zeus, tega banget dah sama gue. Gue lanjut ngamen lagi dah. Awas lu Zeus, lihat pembalasin gue. Pok, beli rokok pok sebiatan sama kopi hitam. Ya ilah ing. Emang masih zaman apa beli rokok sebatang? Malu ing sama bocah SMP yang beli rokoknya pada bungkusan. Yelah, bocah SMP kan beli rokok pakai duit nyanya, pok. Emang kalau lu beli rokok pakai duit siapa? Ah, ini duit siapa ya? Saya boleh nemu di jalanan goceng. Makanya ing, kerja biar punya duit banyak lo. Masa beli kopi aja nungguin nemu duit? Pahit amat hidup lu, ing. Tenang aja, Pok. Dikit lagi juga saya kerja. Kerja di mana lo? Dikit lagi kan pilpres, Pok. Terus apa hubungannya sama kerjaan? Ya siapa tahu calon presiden buka lapangan kerja buat pengangguran kayak saya. Ing, toh ing. Jangan kemakan janji-janji manis, ing. Kalau ujung-ujungnya pahit. Mendingan lo kerja aja sama gua sini. Gak boleh, Pok. Kerja apaan itu? Main minyak-minyakan sama gua. Kakek. Najis banget gua. Udah sediain kopi cepetan. Keburu kesurupan setan bianci gue ini. Mana ada setan kesurupan setan. Ya udah tungguin. Kopi akan disajikan. Begini amat ya hidup gua. Gara-gara judi slot semuanya berantakan. Kerjaan dipecat, tabungan habis, utang merajalela, motor kagak. Andai dulu gua kagak kenalan sama kayak Zeus, pasti hidup gua lebih tersusun rapi dah. Apalagi ya, semua udah terjadi. Biarlah itu jadi pelajaran hidup. Kalau ada saldo ya depo lagi. Meng, enggak. Yelah, biji salak pakai nyampe lagi. Ngapa, Meng? Rokok gue cuma sebatang ini. Lah, siapa yang minta rokok? Terus ngapain lo kesini? Ini, Mang, kalau depo via pulsa gimana sih, Mang? Tinggal lo kirim aja pulsanya, Meng, ke nomor admin. Ntar lo salin dan nomor serinya. Ngakunya pemain slot lo. Masa depo via pulsa agak bisa? Pemain slot karbitan lo mah. Saya kan baru ini, Mang, depo via pulsa. Punya pulsa itu lo? Pulsa dari mana lo? Saya pakai pay later bini saya, Mang. Soalnya bisa utang pulsa di sini. Buset dah, maksa amat Meng lu main slot. Kalau kagak ada mah jangan dipaksain, Meng. Kita mah main biasa-biasa aja. Kalau lu paksain yang ada utang lu membludak kayak gue nih. Abisnya saya rindu berat sama Inces. Kalau kagak depo sehari bagaikan berak kagak cebok, Mang. Gatel-gatel. Kalau gitu sekalian diapain gue dah via pulsa. Ya ilah, Mang, ntar saya diemelin bini saya, Mang. Yaudah, saya nyari tempat yang tenang dulu ya, Mang. Biar fokus nyelotnya. Lah si Meng, buset dah, pelitnya bocah kebool-bool. Gue sumpahin melarat loh. Orang kalau udah gila slot begitu tuh, selalu nyari cara buat rungkat. Ing, lu kagak ngapa-ngapain? Kagak, emang apa, Wer? Kita ngapa-ngapain ayo? Buset dah, ntar gue sliding tuh bibir. Woi lah, begitu aja marah. Orang kalau lagi gak punya duit, gampang emosi, Wer. Makanya jangan bikin gue kesel loh. Ntar gue belah tuh bibir. Buset, sadis amat lu. Kita ngopi di Harapan Indah yuk. Jauh amat ngopi di sono. Emang lu kagak bosen apa di kampung mulu? Kali-kali keluar dari zona nyaman, Ing. Ngopi di luar sekali-kali, cuci mata. Kayak aja ketemu jodoh. Kekek. Lo ngopi apa nyari jodoh lo? Kalau kata orang mah minum air sembari nyelam. Yaelah, mager banget gue, Wer. Lagi PW nih gue. Ntar gue yang bayarin dah. Ngomong apa dari tadi? Kalian beliin tahu gejrot ya? Ya udah tenang. Kuy. Kalau begini kan segeran mata. Sama aja kopi mah rasanya. Maksud gua pemandangannya segar. Ing, emang lu mau begini-begini aja, Ing? Terus gua harus bagaimana, Mer? Jumbalit-jumbalitan gitu. Emang gua atlet apa? Maksud gua, emang lu mau nganggur aja begitu? Lu kan tahu sekarang semua pakai duit. Dikit-dikit duit, dikit-dikit duit. Kalau kagak punya duit, gimana mau bahagia lu? Soalnya kebahagiaan sekarang harus pakai duit, Ing. Kenikmatan aja harus pakai duit, ya enggak? Habisnya bagaimana, Wer? Gue juga pengen kerja. Sekalinya ada yang nawarin kerja, suruh duit duluan. Emang gue kerja nyari duit, dipindahin duit duluan. Ya juga sih. Selagi calo masih berkeliaran, orang pinter pasti kalah sama orang berduit. Ada kemarin yang nawarin kerja, tapi gue tolak. Buset dah, sombong amat lu, pakai nolak kerjaan. Habisnya gue disuruh kerja memalsukan kotak suara. Gue emang orang miskin, tapi gue bukan orang bego, Wer. Buset, bener juga sih. Permisi, Bang. Daripada saya nyolong, saya nyopet, saya jamret, mendingan saya ngamen. Maaf, Bang. Bang, lu kira ini lebaran lagi minta maaf? Kagak ada recehan, Bang. Lu kira pengamen cuma kenal recehan doang? Pengamen juga kenal duit gocapan, cepean, juta-jutaan. Jangan sombong, Bang. Baru ngopi segelas aja udah sombong lu. Udah, Ing, udah. Yaudah, Bang, lanjut. Zeus di sini, Incesnya di sana, memantau luas situs judi slot, merungkatkan kita. Inginku berhenti main slot, tapi besok gajianku depo lagi. Wah, terima kasih, terima kasih. Kalau bisa sih gocap, Bang, ngasihnya. Soalnya saya belum makan dari kemarin, Bang. Buset dah, ngamen pakai nawar. Emang abang gak kesian apa sama saya? Lihat, Bang, muka saya baik-baik. Ini muka-muka jarang makan nasi, Bang. Yaudah nih gocap. Beli nasi ya, biar kenyang lu. Makasih ya, Bang. Udah ganteng, baik lagi. Kagak kayak temen lu itu, udah jelek, hatinya busuk lagi. Awas gue tandain lu muka lu. Udah, Ing, kita harus berbagi, Ing. Kasian dia, dari kemarin belum makan. Coba kalau lu jadi dia, gimana perasaan lu? Udah yuk, kita balik, udah sore. Ayo deh. Tembak, Ki, tembak. Aduh, payah banget dah, Ki. Udah tua nyusahin orang mulu lu, Ki. Rungkan, rungkan.